Tengtharibra Ima Kuire Malem Imana Kangleipak Miyoibana Otpan Naibida Tengtharibra Mahusa Lairembi Kangleipak Malem se Ubada Sitliba U Pubanuksik Seliba U Sembe Isi Turelgi Iselna Amubu Olapada Kari Khanbagi Wakhalda Singna Maru Kolpada China Tengtharibra Ima Sokhatpana Kham Thenglabasu Khagi Laimai Yaurabasu Mirai Biri Mahausa Mabudi Ngauri Miyoiba Arang Araki Punsida Kokthoktuna Umang Wamang Semgatli Anauba Lambi Anauba Sahar Manghalli Tanglaba Sa Useksi Masagita Khanba Miyoiba Manghanduna Labuk Kaya Sagatli Pura Dalal Leptana Kairakle Mahusagi Khal Nairaktre Aying Asagi Khal Sang Sitle Asaba Nusik Amuk Pakasay Panglaba Aigi Wakhalna Lepkidra Numit Hagi Kongsatsu. Thank you.